Арассыыйаҕа ковид-19 ыарыы кэлиэҕиттэн «Мы вместе» диэн кыаммат дьоҥҥо уонна быраастарга көмөлөһөр улахан хамсааһын саҕаламмыта. Онно Саха сирин волонтердара тутатына кыттыһан үлэлээн барбыттара. Дьокуускай куоракка пандемия хааччахтаах кэмэ саҕаланыаҕыттан Дьокуускайдааҕы мэдиссиинэ коллеһын устудьуоннара саамай элбэх волонтердаах этэрээти тэрийэннэр бу хамсааһыҥҥа төһүү күүс буолаллар. Дьокуускай куорат ыччаты кытары үлэлиир дьаһалта ыҥырыытынан медицинскэй колледж 1800-тэн тахса устудьуона волонтерскай движениеҕа күүстээхтик үлэлиибит. Урут кэпсэтэн, билсэн көмө оҥорор эбит буоллахтарына, кэлиҥҥи кэмнэргэ социальнай партнердарбытын кытары договор түһэрсэн үлэлиибит. Хайысхабыт сылын аайы кэҥиир. Онкологическай диспансер, оҕо туберкулезнай диспансера, оҕо дьиэтэ, инбэлииттэр, кырдьаҕастар приюттара, балыыһалар, ону тэҥэ строительнай округ үлэһиттэрин кытары күүстээхтик үлэлиибит. Быйыл Дьокуускай куораттааҕы окружной администрация эдэр ыччаты кытары үлэлиир управаны кытары договор түһэрсэммит үлэлии сылдьабыт. Саҥа коронавируснай инфекцияны утары үлэ күүстээхтик барар. Ол курдук студенческай совет ыҥырыытынан медицинскэй колледж студеннара, үлэһиттэрэ 19 944 медицинскэй маасканы хомуйдубут. Мааскалар үлэ министиэристибэтигэр, балыыһаларга, суһал көмөнү оҥорор үлэһиттэргэ, медцентрга уонна да атын тэрилтэлэргэ туттарылыннылар. Профтехобразование 80 сыллаах юбилейынан сибээстээн 80 добрых дел диэн акция тэриллибитэ. Студеннар куратордарын кытары сыл устата араас таһымнаах көмө оҥордулар. Быйыл республикабыт правительствота коронавируһу утары үлэлээбит волонтердары чиэстээтэ. Онно медицинскэй колледжтан икки студент благодарственное письмо ыллылар. Билигин уопсайа Красная зонаҕа 80-тан тахса студент үлэлии сылдьаллар. Волонтерскай хамсааһын инникитин да өссө сайда турдун. Түгэнинэн туһанан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан окружной администрация ыччаты кытары үлэлиир специалистарын, куорат олохтоохторун, студеннары эҕэрдэлиибин. Ыалдьымаҥ, дьоллоох, доруобай буолуҥ! Үтүө дьону батыс, үтүө дьыалаҕа кыттыс.